próximo 6 de octubre, más de 20.000 personas asistirán a un evento único en Argentina, donde el arte, la mitología griega y el fuego serán protagonistas de un momento que no volverá a repetirse. Solo quedará en sus retinas. Arte efímero en la Fogata de los Carnales 2018. Lo que verás, no lo podrás volver a ver.